الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай тӀаьхьара совцучу хенахь, вай хьалха дӀабахана болуш болу асхьабаш, Дела реза хила царна, царел тӀаьхьа хилла табиӀинаш, оцара суннатах тасавала везаш хилара, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабеана болуш болу некъ, юха оцунна бӀостанехьа мел долуш долу хӀума а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца лелийна долуш долу хӀума а, иза дита дезаш хилар а, и адамаш мел хазаларахь а, и адамашна мел хазахетахь а, иза ахь дита дезаш хилар. Оцу сахьаби а, царел тӀаьхьа хилла табиӀини а дешнаш тӀекхаьчча, соьцийра вай. Цу меттера дӀадоьшур ду вай, Дала мукъалахь. وقال عمر بن عبد العزيز, элира, АллахӀ реза хилийла цунна, Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз, иза бусалба нехан паччахь хилла, вай Пайхамар асхьаб Ӏумар, Дела реза хилийла цунна, Ӏумар ибн ал-Хаттаби, цуьнан доьзалех, цуьнан тӀаьхьенех волуш ву иза. كلاما معناه, цо цуьнан къамела хӀара маьӀна шена чулоцуш: قف حيث وقف القوم. Асхьабаш бу цунна лууш берш, уьш цецчахь сацалахь бах. ХӀора ду цара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга хьадеана, шайга хьакховдийна некъ и хьаэцна, оцу тӀехь тоьйта уьш, цу тӀера дехьа-сехьа ца буьйлуш. فإنهم عن علم وقفوا, уьш хууш тоьйта бу хьуна цу тӀехь бах. وببصر نافذ كفوا, тӀаккха шайна дика хууш, шайна дика хууш болуша, дика гуш болуша, тӀаккха дехьа ца бовлуш, хӀора ду, кхин совнах хӀума шайгара тӀе ца детташ дукха кхетта бу. ولهم على كشفها كانوا أقوى, уьш вайл тӀех чӀогӀа бара бах. Оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана хӀуманна тӀехь совцар а, тӀаккха цул цуьнца ца догӀуш долу, совнах долуш долу хӀумаш уьш гучудаха а, масалан, оцу тӀехь, цунна тӀехь ца база. وبالفضل لو كان فيها أحرى. ХӀинца и Пайхамарал тӀехь юкъадаьхна долуш долу хӀумаш уьш гучудаха тӀех чӀогӀа бара уьш вайл бах. Делахь а, уьш гучудахарца, юкъадахарца цхьа сийлалла, цхьа дозалла, цхьа мела хиллехь, уьш тӀех томехь бара, уьш юкъадаха а, и леладан а. Цара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийначунна тӀехь соьцу-кх уьш, цул тӀехь дехьа ца буьйлуш, Пайхамар, Делера салам хилла цунна, хьабеанчу новкъа тӀехь. فلئن قلتم, аша алахь, حدث بعدهم, царел тӀаьххьара хӀума юкъадаьлла аьлла. فما أحدثه إلا من خالف هديهم, церан хӀадия, церан новкъана хилпало йинчо бен юкъа ма ца даьккхина. Масалан, хӀинца тахана дуккха а башха-башха вай муӀтакъадаташ, Ӏакъидатехь долуш долу, Пайхамар асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, жахмиюнаш, равафидаш, муӀтазилаш, хаварижаш юкъадаьхна долуш долу муӀтакъадат бидӀия, бидӀа йолуш долу дегтешамаш ду уьш. Иштта дийцича, масалан, Ӏибадаташкахь долуш долу бидӀаташ тахана бусалба нах лелош долу. Бусалба нах аьлча, бусалба лоруш бу уьш, делахь тилабелла бу уьш. ХӀунда аьлча тилабалар хӀун ду? Оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа тӀера дӀавалар, оцу Пайхамар ца лелийнарг леладар а. Масалан, цхьа Дела хьехо бохуш, цхьа башха-башха куьцаш наха юкъадаьхна, цхьаберш уьдуш, цхьаберш кхийсалуш, вокхар коьртос лестуш, вокхар ватанаш етташ, вокхар кхидерг деш а. Тахана, масалан, и белхаш цхьаммо алахь, حدث بعدهم, оцарел тӀаьхьа и юкъадаьлла а, асхьабашал тӀаьхьа юкъадаьлла, асхьабаш болчу хенахь хилла ма дац и, цхьана асхьабо а дина дац иза, радияллаху Ӏанхум, тӀаккха царел тӀаьхьа табиӀинаш дина а дац, я табиӀи табиӀинаш дина а дац иза. فما أحدثه إلا من خالف هديهم, оцу Пайхамар асхьабашна, церан новкъана хилпало, бӀостанехьа дуьхьало йинчо бен юкъадаьккхина ма дац иза бах. ورغب عن سنتهم, церан суннатах шен безам баьлла. ولقد وصفوا منه ما يشفي, вайна кхачо йолуш и оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ вайна билгал ма бина цара. وتكلموا منه بما يكفي, кхачо ерг вайга хьа а ма дийцина цара. فما فوقهم محصر وما دونهم مقصر. Цара яьлла лакхавала гӀиртинарг оцу асхьабашал, табиӀинашал а, иза дохко вер верг ву боху. وما دونهم مقصر. Цара яьлла тӀаьхьа виснарг, лахваьлларг, иза ледарло еш верг, мало еш верг. لقد قصر عنهم قوم فجفوا. Оцу пайхамар, оцу асхьаби некъана цхьаммо мало а йина, кӀадо а йина, уьш гена цара дитина боху, оцу пайхамара лелийнарг. وتجاوزهم آخرون فغلوا. Цара яьлла тӀехбевлира кхиберш боху. Уьш дозанал тӀехбевлира. وإنهم فيما بين ذلك لعلى هدى مستقيم. Уьш оцу шиннан юкъахь нийсачу новкъа тӀехь бу боху и асхьабаш. ХӀинца шайх Ӏусаймин, Дала къинхетам бойла, окху тӀе дина долуш долу шархь, масалан, доцца дина, кхо и шархь и доьшур ду. قال أمير المؤمنين, бусалбанех амир хилла ву иза, عمر بن عبد العزيز المولود سنة 63-чу хиджри шарахь дуьнен чу ваьлла ву иза, тӀаккха 101-чу хиджри шарахь дӀакхелхина ву иза. Цуьнан къамело чулоцуш хӀун дара: وجوب الوقوف حيث وقف القوم، يعني بهم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Пайхамар асхьабаша, пайхамар, цуьнан асхьабаша лелийнарг лела а дина, сацавеза бохург ду. فيما كانوا عليه من الدين عقيدة وعملا, уьш шена тӀехь хилла долуш долу дин тӀехь сацавеза. Пайхамар, цуьнан асхьабаш. Иза Ӏакъидат ду, иза Ӏамал ю. Дог тешам а, Ӏамал цу юкъа боху, ламаз, марха, хьаж, закат, Делан хьахор шадерг. لأنهم وقفوا عن علم وبصيرة, хууш болуш сацийна бу уьш. ولو كان فيما حدث بعدهم خير لكانوا به أحرى. Царел тӀех тахана наха юкъадаьхна долуш долчу хӀуманашкахь дика далахьара, оцара хьалха дийр дара и хӀума боху. Масалан, пайхамар ял, Ӏалайхиссалату вассалам, дикаллехь соввалур вац хьанна цхьа. Пайхамарна цхьа Ӏамал дика юй а ца хиъна, оцу пайхамар асхьабашна и дика юй а ца хиъна, и пайхамар асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, цхьа а и Ӏамал царна чул дика Ӏамал йовза а йовзина, царна ца хиънарг хаа а хиъна, цхьаммо а керла Ӏамал юкъайоккхур яц боху. И хила йиш йолуш дац, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу ялсаман дуьгана мел долу хӀума беа, шуьга де ца аьлла ша боху. ХӀунда аьлча вай ялсаман мел дуьгана долу хӀума цо элчано вайга де аьлла. ТӀаккха цу пайхамарал тӀехь цо ца динчу кепара, я цуьнан асхьабаша ца динчу кепара цхьа керла Ӏибадат, цхьа аьлча, Ӏибадат ца хуьлу цунах, цхьа керла бидӀат юкъа а даьккхина цхьаммо, Ӏибадат ду аьлла шена хеташ, я шариӀахь бух болу цхьана Ӏибадатах бух боцу хӀума дӀа а ийдина, и вовшах а тоьхна, хӀара деза ду, хӀара дика ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, ялсаман вуьгана волчу хӀуманаш юкъахь и дацахь, и дика дац. ХӀунда аьлча дика хиллехь, цо и билгалдина а хир дара, цул тӀаьхьа Абу Бакарс, Ӏумарс, Ӏусманс, Ӏелас, Дела реза хила царна, цара и билгалдина а хир дара. Цара и билгал а ца дина, царна и хаа а ца хиъна, масалан, царел тӀаьхьа болчарна и хаа а гена ду, я хаа а хиъна, цара и дан а ца деш, дита а гена ду. ХӀунда аьлча шайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана долуш долчу хӀуманца цара и Ӏамал йина, цара цул тӀаьхьа билгалдина цара. Уггар ял хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. أنما, цул тӀаьхьа, أن ما أحدث بعدهم فليس فيه إلا مخالفة هديهم боху. Оцарел тӀаьхьа юкъадаьхна долуш долу хӀуманашкахь церан нийсонан, нийса некъана хилпало яр бен цхьана цхьа хӀума дац. وزهد في سنتهم, церан некъах безам балар. وإلا فقد وصفوا من الدين ما يشفي وتكلموا فيه بما يكفي. ХӀокху динах вайна кхачам болуш, вай деган там хуьлучу агӀор, тем хуьлучу агӀор, хӀара дин вайга шадерг вайна билгалдина, къеггина, масалан, цхьа а адаман хало йоцуш, ишкал йоцуш, такхетам боцуш, цӀенна къеггина хӀара дин дитина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما إلى يوم القيامة. Шел тӀехь шуна юкъахь ши хӀума дуьту ша, оцу шина хӀуманах тасаделла шу мел ду, къемат де даллалц тиллур дац шу. كتاب الله وسنتي, Къуръан, шен суннат дуьту ша шуна. Оцу тӀехь совца боху, цуьнца Ӏамал е. Амма цуьнан маьӀна хӀун ду? Оцу шиннан тӀера адам дӀа а даьлла, кхин хӀуманаш цара леладахь, кхин тӀарикъаташ, кхин новкъаш, кхин бидӀаташ цара леладахь, нах тиллур бу боху маьӀна ду. Пайхамара вай тилла ца дала, цунах дамана, цунах тешам хӀун бина, гарантия болу ду кхин Къуръан, суннатах тасавалар. Оцу тӀехь мел ду, теша, тилур дац шу. Цу тӀера дӀаваьлча адам, тӀаккха Дала лардойла, адама тилуш галдолуш ву. Цул тӀаьхьа боху Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз къамел йо: «أما من الناس من قصر في اتباع فكان جافيا», царна тӀаьхьавазарехь цхьаммо, тӀаккха мало а йина, кӀадо а йина, иза генаваьлла царех. Пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, я пайхамар сахьабаша хаа. «ومن الناس من تجاوز فكان غاليا», масалан, цхьа царел соввала гӀерташ, цара боху ду, масалан, цара ца лелийначу кепарох динехь чӀагӀвала гӀерташ, Дала тӀе ца дихкина долуш долу хӀумаш тӀеийдеш, иза, масалан, барамал тӀехваьлла. Дела Ӏазза ва Джалла, масалан, цара хьадиъна юкъара долуш долу дин леладе боху. Масалан, цигахь крайность йоцуш я халатность йоцуш. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар асхьабаш, цаьргахь хиллачу новкъа тӀехь хьо хилчхьана тоьуш ду. Хьо царел соввийла ца оьшу, хьайга дӀабахьалахь, цара дӀабаьхьна некъ дӀабахьа беза, цара хьабиъна некъ бита а ца беза стага. «والصراط المستقيم ما بين الغلو والتقصير». Нийса некъ хӀун бу аьлча, крайностний, халатностний юккъехь болуш берг, средний нарг иза нийса некъ бу боху. ХӀара Ӏусаймини шархь ду, Дала къинхетам бойла цунах. Цул тӀаьхьа وقال الإمام أبو عمرو الأوزاعي رضي الله عنه, тӀаккха имам Абу Ӏамр ал-АвзаӀис боху, Дела реза хила цунна: «عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس». Салаф бохуш берш уьш пайхамар, пайхамар асхьабаш бу. Уьш хӀокху уммат хьалхе ю иза. Салаф бохург хьалхе бохург бу. Иза хӀокху умматах хьалха дӀаяхана, цуьнан юьхье ю иза, дика нах хилла бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «خير القرون قرني ثم الذين يلونهم», аьлла. Уггар яьлла дика, чӀор поколение боху ду-кх иза, шен асхьабаш бу боху. Цул тӀаьхьа царел тӀаьхьа берш бу, табиӀинаш бу. ХӀо бу ду. ТӀаккха оцарех салафаш олу, хӀокху уммата хьалхара, масалан, дика юьхь олу. Оцунна тӀаьхьа вазалахь боху хӀокху Абу Ӏамр ал-АвзаӀи. «وإن رفضك الناس», нах хьо юхатохахь а. Боху ду, масалан, нах ахь бохург тӀе ца лоцуш, я нах хьуна дуьхьал бовлахь а, пайхамар, пайхамар сахьабаш хилла болуш болчу новкъа тӀехь сацалахь. «وإياك وآراء الرجال», нехан хетарший, церан арааш, мнениш бохурш ду-кх, церан хетарш, церан моттаршах ларлолахь, «وإن زخرفوه لك بالقول», цара дешнашца хьуна мел хазадахь. ХӀунда аьлча пайхамар, пайхамар сахьабаш дин дац хӀара бохуш, адамаш шайна хетарехь, моттарехь, суна хета иштта и дича деза ду аьлла хета, суна дика хета. Дала боху, пайхамар боху бохуш дерг, я и билгал деш долу имамийн дешнаш дӀадехчахьана, и бух боцуш мел долуш долу, тахана наха лелош долу хӀума дика хетий, дика дуй, хаза дуй бохуш дерш, и ша даш нахана хетарш, моттарш. «وإن الظن لا يغني من الحق شيئا», боху Дала. Хьуна моттаро бакъдолчунах еш цхьа а кхачо яц, хьуна моьттар аьлла, цунах бакъдерг хуьлуш дац. وقال محمد بن عبد الرحمن الأدرمي бохучо аьлла: «لرجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها». И волу заман чохь цхьа къонах бидӀат гуча а даьккхина, нах цу тӀе кхайкхина боху. Цуьнца никъаш йина цо, муназара йина цо цуьнца, дискуссия йина цо цуьнца. Масалан, бидӀат, цхьа керла хӀума юкъадаьккхина, нах цу тӀе кхайкхина, хаза ду хӀара, дика ду аьлла. Цо цуьнца хилла никъаш хӀун ю? «هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي أو لم يعلموها؟» ХӀинца ахь юкъадаьккхина долуш долу хӀара хӀума, хӀара керла хӀума, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакрна, Ӏумар, Ӏусман, Ӏелина хиънера и хӀума аьлла. قال: «لم يعلموها», оцу вокху бидӀат юкъадаьккхинчо ца хиъна аьлла. قال, оцу Ӏелам стага элира цуьнга, оцу Адрамичо: «فشيء لم يعلمه هؤلاء علمته», оцарна ца хиънарг хьуна хиъна аьлла. قال رجل, къонахчо элира: «فإني أقول قد علموها», хӀан-хӀа, элира, царна хиъна иза аьлла. قال, тӀаккха оцу Адрамичо элира: «أفوسعهم أن لا يتكلموا به ولا يدعوا الناس إليه أم لم يسعهم?» Оцу нах тӀе ца кхайкха а цу тӀе, я и ца дийца, нах цу тӀе ца кхайкха а, и ца деш, Ӏад Ӏабеллий уьш аьлла. قال: «بلى وسعهم», Ӏад Ӏабелла уьш элира. قال: «فشيء وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاءه لا يسعك أنت». Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏад Ӏавелла волу, цуьнан хулафааш, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела Ӏад Ӏавелла волу, хьо Ӏад ца Ӏало аьлла. Уьш Ӏад Ӏабелхи уьш. Хьо ца Ӏало Ӏад аьлла. فانقطع الرجل, и дӀасеттар бах. فقال الخليفة, оцу цигахь хьалха халифаш, масалан, цхьаболу бусалба паччахьаш, цхьаммо цхьа бидӀат, цхьа арааш, цхьа гучудехча, масалан, ши Ӏелам стаг охьа а хаа вай, церан делилаш, хӀунда аьлча хьалха халифаш Ӏилма долуш хилла, Ӏилманца бала болуш хилла. Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз халиф, масалан, Ӏилма долуш Ӏелам стаг хилла, захид хилла, Ӏабид хилла, вали хилла и. Масалан, уьш охьа а ховш бой, масалан, ахьа хӀара боху, боху, ахьа хӀара боху, делилаш царна, масалан, къастаде хӀинца, хӀокху меттехь къастадо вай харц, бакъ мила ву олий, къастош хилла, бакъо луьйш верг, цуьнга шен делилаш хьа а даладинчу, цуьнга шен бакъо гучуяьккхинчу, хьо бакъ лоь олуш хилла. Масалан, цхьа харц луьйш верг, цуьнан харцо гучуйолуш ма ю, масалан, тахана. И харцо хьо гучуяьлча, масалан, хӀокху халифо ма-аллара: «لا وسع الله على من لم يسعه ما وسعهم». Оцу пайхамарна, асхьабашна мегарг, уьш Ӏад Ӏабелла, масалан, царна мегарг ца мегаш верг вуй, оцунна ма мегийла хӀумма аьлла. Оцу бидӀийчуьнга, масалан, цара уьш Ӏад Ӏабелла волу, хьо Ӏад Ӏалуш волу, хьуна шорто ма хуьлийла цунах аьлла. Иза, масалан, цуьнан болх гучубаьлла, сийсазваьлла-кх иза. Хьалха паччахьаш иштта деш хилла. Тахана паччахьаш санна, масалан, хьан дегӀан там берг, товш дерг дуьйцуш, масалан, хьан ахвааш олу цунах, хьан дегӀан безамаш, марзонаш там берг дуьйцуш хьуна уллехь дешна ву бохуш, масалан, молла хилахь, масалан, иза вазвина лелош, масалан, цо хӀуъа дийцахь, хӀунда хьан цуьнан эхарт ма дуй, цо хӀаллакдеш дерг, оцу паччахьан эхарт ду цо дойуш дерг. ХӀунда аьлча хӀара дешна ву бохуш, ша Ӏилманца шен бала ца хиларх тера, Ӏилма а доцуш, ву хӀара оцу молло хьадуьйцучунах тешар, оцо, масалан. Ткъа кхечо ван шайга бакъдерг хьадийцича, и шен дегӀан безамашна и бакъдерг ца дарах, я хӀокху молло, масалан, дуьйцуш долу харцчуьнца и ца догӀар олий, вахьа а хьой и важа, масалан, я набахти чу вулла, я воь, я махках ваккха и дӀа. И таханлерчу паччахьийн гӀиллакх ду. Цундела иштта шайн тиларшкахь, шайн тиларшкахь, шайн жахӀлангахь бехаш бу. ХӀунда аьлча Ӏилманций бен, динций бен, масалан, оцу хьолера хьалабовлур боцу дела. ХӀинца хӀокху Адрамичуьна, оцу бидӀичуьнан царна хилла йолуш йолу никъашах хилла йолуш йолу хӀара пайда бу кхуьнгахь. ХӀунда аьлча тахана, масалан, цхьаболу нах хин, цхьа керла бидӀат юкъадаьккхина, цаьрга иштта никъаш я. Масалан, цхьа керла пайхамар асхьабаш ца динчу кепара Ӏибадат дан нах буьйлабелла юкъадаьккхина. Масалан, уьдуш хуьлу, я къисталуш хуьлу, я кхидерг деш хуьлу. Нахе, масалан, хатта, хӀара хӀума иштта хӀара хӀинца аша юкъадаьккхина хӀума. ХӀара пайхамарна, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман Ӏелин хиъний хӀара хӀума. Царна дика ду бохуш деш ма дуй и, динах ду боху цара и. БидӀа ду аьлла дагахь дац царна, динах ду боху цара, бидӀа ду боху, хаза бидӀа ду боху цара. Дика ду. Хиъний хӀара хӀума дика дуй аьлла, хатта деза. ХӀун аьлла, хиъна я ца хиъна аьлла, ала йиш яц цара, масалан. Я хиъна цара аьлча, хиънехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дерриг дахарехь, цул тӀаьхьа Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела, и виъ халифа вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа 30 шарахь халифа лаьттина и виъ. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шега пайхамарал, элчанал деллачу хенахь 23 шар чохь дин кхайкхина. Оцу 23 шар чохь и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волуш. Цул тӀаьхьа и дӀаваьлча, хилла долуш долу и халифаш болуш оцу 30 шар чохь а. Оцу, мел хуьлу, 52 шар чохь а, оцу царех цхьаммо дан хӀунда ца дина и? Я билгал хӀунда ца дина и? Я деза ду хӀунда ца аьлла иза, ахь дина бахахь? Бух хила ма безий цунна, ахь дина баьхча хуьлуш ма дац и? Ткъа сахьихь долу, достоверно долу бух хила беза. ХӀан-хӀа, царна ца хиъна алахь, тӀаккха царна дика хаа а ца хиъна, оццул дукха дика, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа 1000, 200 шо, я 300 шо, 400 шо даьлча, хьуна и хаа чӀогӀа гена ду. ХӀунда аьлча царна дика хаа а ца хиъна, царна хаа а ца хиъна, хьуна царна ца хууш дерг хиъна хьуна. Царна чул дика хууш хилла, элчанал дика хиъна хьуна, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏелин чул дика хиъна хьуна. Хаа йиш ма яц цунна. ТӀаккха и деза делахьара, дика делахьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина хир дара. ХӀинца Ӏусаймина кху тӀе дина долуш долу шархь. لم أطلع على ترجمة للأضرمي ومن معه. ХӀинца и Адрами бохуш волу кху дийцарехь вуьйцуш волу оцу шайх, цуьнан таржима, цуьнан автобиографи, иза ца еш ша боху хьуна, ца карийна шена иза, цуьнца хилла волчу. ولا أعلم نوع البدعة المذكورة, оцу юкъадаьккхина хилла долу оцу бидӀат дакъа ца хаьа шена. والمهم, хӀун ду аьлча, коьртаниг, أن نعرف مراحل هذه المناظرة, оцу муназарат, оцу шина юкъахь хилла долуш долу къамелан мархьалаташ, цуьнан очередность, степень и хаар. لنقتطب منها طريقا لكيفية المناظرة بين الخصوم. ХӀинца и муназара ечу хенахь, дискуссия, цхьаьна царна ечу хенахь, и муха я вайна и хаьа. Хьалхарниг, ал-Адрами, рахьимахуллах, и бакъонна тӀе кхайкхаш хилла волу Ӏелам стаг, Дала къинхетам, مناظرته هذه على مراحل, тӀаккха цуьнан мархьалаташ ю. Шен очередность ю цуьнан. ليعبر من كل مرحلة إلى التي تليها حتى يفحم خصمه. ХӀора цхьа очередность дехьарчунна тӀе а волуш, и шен къовсалуш верг, масалан, и дӀасатаво. Хьалхарниг ал-Ӏилм хаар. Масалан, хьалхарниг аьлла цунна. ХӀинца ахь дукхадаьккхина ду, юкъадаьккхина и бидӀа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, халифашна а хиъна я ца хиъна. Масалан, ца хиъна а бохучуьнга хатта деза, ца хиъна я ца хиъна. Охьайиллина къаӀида ю. وهذا النفي, масалан, цо и ца хаьа аьлла хьалхарчу оцу бидӀачо ца хиъна аьлла. وهذا النفي يتضمن, хӀинца и ца хиъна алар вайн, пайхамарна хӀума ца хиъна алар, вот цо чу хӀун лоцу? انتقاص النبي صلى الله عليه وسلم وخلفائه حيث كانوا جاهلين بما هو من أهم أمور الدين. Пайхамара эшнавар ду иза. Мах лахбаккхар ду иза, цуьнан халифашна а мах лахбаккхар ду иза. Оха динах оккхал коьрта долуш долу хӀума оцарна ца хиъна. Масалан, хӀинца зикар хуьлу и, я идар хуьлу, я кхиссавалар хуьлу. И хӀума, масалан, и пайхамарна хиъна я ца хиъна, хӀунда аьлча дин хӀун ду? Ткъа хьалха дин хӀун ду хаа деза. Дин пайхамарна Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарна тӀе а доссийна, оцу пайхамар ша дийна волуш хенахь, 23 шар чохь шен умматана хьахьехнарг ду. Цул тӀаьхьа: «اليوم أكملت لكم دينكم», аьлла. Дала аят доссийна, тахана шу дин кхочуш хилла аьлла, дӀадирзина и дин ду. Цо хьадеана долуш долу дин хилла нахана дӀахьоьхуш дерг Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела а, Дела реза хила царна. Шайгара тӀе а ца диццина, я тӀера дӀа а ца даьккхина. Оцу заман чохь хилларг дин ду тахана, цу заман чохь ца хилларг вайга и тахана дин далур дац, и дин хуьлуьйтуш верг Аллаху Ӏазза ва Джалла. И хӀума де я ма де аьлла, и дича и мел хир бу, и дича хӀара ял хир ю аьлла, билгал деш верг Аллахьан элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха тахана цхьа хӀума юкъадаьккхича, адамегара ду и. Адамо шена хетарехь, моттарехь аьлла юкъадоккхуш ду и. Муьлххачу хенахь, и элчан асхьаб дӀабевллачул тӀаьхьа, цара ца лелийна, цара ца дина, цара гучу ца даьккхина долуш долу хӀума цхьаммо юкъадаьккхича. ТӀаккха тахана цхьаьннга хаьттича, хӀара хӀума ахь динах ду боху я дац боху аьлла хатта деза. Динах ду боху цо, масалан. Дика ду, хӀара динах далахь, дин элчанна тӀедоьсса а доьссина, элча дийна а волуш, Дала кхочуш динарг дуй, дин ду. Цул тӀаьхьа кхин дин цхьаьна да йиш юй, цхьаьна яц, хӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хатамун набиййин хилла, пайхамаршийн хатам хилла, тӀаьхьара мухӀар хилла. Элчанашах мухӀар хилла бохучу чулоцуш ду, хӀунда аьлча вай пайхамарал тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар, масалан, пайхамара элча а хила йиш яц. ХӀунда аьлча хатамун набиййин аьлча, масалан, элча пайхамар хуьлуш ву. Пайхамар элча а хуьлу. Амма веккъа, масалан, пайхамар воцуш веккъа элча ца хуьлу. Веккъа пайхамар хила йиш ю. Хила шу башха. Веккъа пайхамар хила йиш ю, амма веккъа элча хила йиш яц. Пайхамара элча а волуш хуьлу. Хила, и ду-кх цигахь. Амма муьйм хӀун ду, вай пайхамарал тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа пайхамар я элча хир вац, цундела цхьаьнгге дин далур дац вайн. Дин далур дац. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, охьаваьлча а, Ӏийса дин дахьа вогӀур волуш вац. Охьаваьлча а шайн насрани, шайн жӀари дин, охара лелош долу жӀари дин, кхара галдаьккхина дин лелор дац цо. Цо вай шариӀат, вай пайхамар шариӀат, Ӏалайхиссалату вассалам, и ду цо лелон дерг а, и ду цо ден дерг а, цо нахана тӀехь лакхадоккхун дерг а. Цундела и динах ду я дац аьлча, ду ала деза цо, я дац ала деза цо. Динах далахь ду аьлча, далил хилчхьана чекхдолий, динах дац аьлча, тӀаккха динах ца хилча, хӀун ду хӀара тӀаккха, хьуна хетарг хуьлура, моттарг хуьлура хьуна, динах дац аьлча, уже дӀадолу. Кхин деха, кхин дийца ца деза цо, ша тоьшалла деш ду. Ахь дин доцуш долу хӀума, ахь динах доцуш долу хӀума ахь лелийча хьуна цунах мела хуьлу я ца хуьлу, хӀунда аьлча хуьлуш бац хьуна. ХӀунда аьлча динах долуш долу хӀума лелийча хуьлуш бу мела. Динах дерг хӀун ду? Дала, Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга де аьлла хьуна билгалдина долуш дерг и дин ду. Амма ахь айхьа хьайгара динах доцу цхьана юкъа а даьккхина, хӀара дича хӀара мела хуьлу аьлча, мила ву мела луш верг? АллахӀ ву. Цу АллахӀо ца хаийча, хьан хаа йиш юй хьуна хуьлу я ца хуьлу? Яц дера. Муьйм хӀун ду, и тахана и динах, Цхьа пайхамар асхьабаш и ца хиъна аьлча, пайхамар асхьабашкахь жахӀил хилла боху маьӀна ду иза. Дала лардойла цунах, и кхераме къамел ду. Цунна царна и ца хиъна аьлла. Цул тӀаьхьа иза ца хиъна аьлча, оцу Адрами бохуш, оцу Ӏеламстага хаьттина, царна и ца хиъна хилча, хьуна муха хаьа иза аьлла. Дала царех и Ӏилма саца а дина, царна и хаа а ца хаийтина, царал тӀаьхьа хьуна хаийта йиш юй аьлла. Кхечу хаттар тӀе ваьлла и цуьнга цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа аьлла цо, юха духаваьлла, хӀан, ша аьлла, царна ца хиъна. Цул тӀаьхьа, хӀан, тӀаккха царна хиъна иза аьлла. ТӀаккха оцу Адрамичо: إذا كانوا قد علموا فهل وسعهم أي أمكنهم ألا يتكلموا بذلك؟ Царна хиъча, цара аьтту хилий, цара тарделлий, и ала ца оха Ӏад ай аьлла. Нах цу тӀе а ца кхайкха, я ца тарделла царна иза аьлла. Вукху бидӀийчо хӀун аьлла, масалан, Ӏад Ӏабелла уьш, тарделла царна иза аьлла. ТӀаккха оцу Адрамичо: فشيء وسع رسول الله وخلفاءه لا يسعك أنت. Царна тарделла, царна дан делларг, и хьоьга ца дало аьлла. Уьш Ӏад Ӏабелча, хьо Ӏад ца вало аьлла. فانقطع الرجل وامتنع عن الجواب, жоп дӀаделира цуьнан боху. لأن الباب انسد أمامه, хӀунда аьлча неӀ дӀакъовлаелира цунна хьалха боху. فصوب الخليفة رأي الأدرمي, цу уллехь хилла халифо оцу Адрами бохуш волу, оцу бакълуьйш волу Ӏеламстагана хеташ дерг иза, масалан, толийра боху цо. ودعا بالضيق على من لم يسعه ما وسع النبي صلى الله عليه وسلم وخلفاءه. Цо юха дуӀа а дира боху. Гаттонца, пайхамар асхьабаш тарделларг, и царна дан делларг, и ца далуш волчун. وهكذا иштта كل صاحب باطل من بدعة أو غيرها, хӀора, масалан, цхьа харцо дуьйцуш верг бидӀат хуьлий, кхидерг хуьлий, لا بد أن يكون مآله الانقطاع عن الجواب. Масалан, жоп даларах иза дӀа ца хаьдича, ца волу иза. ХӀунда аьлча жоп дац иза. ХӀунда аьлча жоп хӀун ду, Дала боху, пайхамар боху бохуш дерг ду иза. Цундела и бидӀат, вай нийса цунах кхета, иза Ӏакъидат юкъера ду. Ӏакъидат хаттарш юкъера ду иза, хӀунда аьлча тахана бидӀа иӀтикъади хуьлу дог тешамашкахь. Бохург ду, пайхамар асхьабаш ца хилла болуш болу дог тешамаш хуьлу цхьаболчу нехан. ТӀаккха цунах бидӀат олу, хавариж шиъ ма-хиллара, муржиъ шиъ, жахӀмиюн шиъ, муӀтазил шиъ ма-хиллара. Цундела кхин алсамо оцу бидӀатах дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча اتفق أهل العلم من الصحابة والتابعين ومن يليهم من أئمة المسلمين المشهود لهم بالخير في قرون الخير. Сахьабаш тӀера, табиӀинаш тӀера, царел тӀаьхьа хилларш шайна дикаллица тоьшалла дина болуш болу хӀокху умматах имамаш а, уьш берт бахана على ذم البدع, и бидӀат, масалан, тийза хетар, и вон ду аьлла. وتقبيحها, и ирча ду аьлла, والهروب منها, цунах бовда, гена бовда. وممن اتسم بشيء منها, и бидӀат лелош волчунах а. ولم يقع في ذلك منهم تردد ولا توقف, цхьа а ойла кхеттар я саца оцу белхехь церан хилла а дац, цхьа а сомневаться а ца дина цара. Цундела قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар сахьаби, цо хӀун аьлла: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Шу тӀаьхьадаза, аша бидӀат юкъа ма даккха, فقد كفيتم, шуна кхачо йина аьлла, шул хьалха дӀабаханчара. وكل بدعة ضلالة. Массо а бидӀат тилавалар ду аьлла. أخرجه وكيع, дийцина في الزهد чохь. ومن طريقه, цунна новкъах Ахьмад дийцина في الزهد чохь. والدارمي дийцина في مقدمة سننه, шен Сунан шен мукъаддиматехь. قال عبد الله بن عمر, аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар асхьабин кӀант ву Ӏабдулла: كل بدعة ضلالة, массо а бидӀат тилавалар ду, وإن رآها الناس حسنة, нахана и хаза хетахь а, нахана и дика хетахь а, иза бидӀат ду аьлла. Иза цо أخرجه البيهقي дийцина иза في المدخل إلى السنن цӀе йолчу зайни чохь, وابن نصر дийцина иза في السنة чохь, واللالكائي дийцина иза في شرح أصول أهل السنة والجماعة чохь. Цул тӀаьхьа и Ӏабдуллах ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар сахьаби а хилла иза, цуьнгара Ӏилма Ӏамийна хилла иза. Иза волчу заман чохь доьжна цхьа хӀума ду, тахана чӀогӀа бехке пайданаш бу цуьнгахь. فعن عمرو بن سلمة дуьйцу. Цо боху: كنا نجلس على باب عبد الله بن مسعود قبل الغداة. Ӏабдуллах ибн МасӀуда, цуьнан неӀаре охьаховшара тхо, Ӏуьйра хан и тӀеяле хьалха. Ӏелам стаг хилла иза, и дӀавоьдучу новкъа а цуьнца дӀабаха, цуьнга хеттарш дан, цуьнгара пайда хьаэца. ХӀунда аьлча Ӏелам нах мукъа буьтуш ца хилла цара. Тахана, масалан, стаг велча и дӀавалий, зуда ялийча мах бай, и мовлид цӀе йолу бидӀат деш дӀа мо хилахь, и дан кхайкхий бен кхин Ӏелам нах бала а бац нехан. Хьарам-хьанал хатта а, я динах хатта а, ламаз, марха, хьаж, закат хатта а. Сахьабаша иштта хилла. Шаьш иштта Ӏаш долуша, فجاءنا أبو موسى الأشعري веара бах. Абу Муса ал-АшӀари цӀе йолуш волу асхьаб. فقال, цо элира: أخرج إليكم أبو عبد الرحمن بعد؟ И Ӏабдуллах ибн МасӀуд, цуьнан кунья ю и Абу Ӏабдуррахьман, и араваьллий? Шаьш ара ца ваьлла, элира. فجلس معنا حتى خرج. Иза охьахиъна, неӀ ца йиттина, цо чу а ца вахана, масалан, я Ӏибадат деш, я Ӏилма доьшуш, шех занятый хир ву аьлла. Охьа а хиъна, حتى خرج, и араваллалц. فلما خرج قمنا إليه جميعا, и араваьллачу хенахь шадерш хьалагӀоттура шаьш боху цунна тӀе. Ӏабдуллах ибн, масалан, МасӀуда, и араваьлча шадерш хьала а гӀоттура. فقال له أبو موسى, элира бах: يا أبا عبد الرحمن، إني رأيت في المسجد آنفا أمرا أنكرته. ХӀинца масжид, маьждиг чохь цхьа гира шена, цунна инкарло йира ша бах. Шена ца дойтуш. Шена дойтуш хӀума дацара и. ولم أر والحمد لله إلا خيرا, делахь, цхьа диканиг бен ца хийтара шена. Ала. Шена дойтуш хӀума дацара и, делахь, цхьа дика хийтара шена, цхьа диканиг бен дац. قال: فما هو؟ Оцу Ӏабдуллах ибн МасӀуда элира: хӀун дара хьуна гинарг? فقال: إن عشت فستراه. Хьо ваха висахь, гур ду хьуна иза. قال: رأيت في المسجد قوما حلقا جلوسا. Маьждиг чохь чӀагӀар шена иштта, охьахевшина нах гира шена. ينتظرون الصلاة, ламазе хьоьжуш, ламаз хан тӀедаллалц, ламаз хан тӀеяллалц. في كل حلقة رجل, хӀора оцу чӀагарехь цхьа къонах вара. وفي أيديهم حصى, церан буйнахь тӀулгаш ду, кегий тӀулгаш, кегий жигӀан тӀулгаш ду. فيقول: كبروا 100, 100-за Аллаху акбар ала олура. فيكبرون 100, 100-за Аллаху акбар олура. فيقول: هللوا 100, 100-за ла илаха иллаллах ала олура. 100-за ла илаха иллаллах олура. ويقول: سبحوا 100, 100-за субханаллах ала, فيسبحون 100. И тӀулгаш дагардеш, тӀулгаш тани. قال: فماذا قلت لهم؟ Ахь хӀун элира цаьрга бах? Масалан, 100-за Аллаху акбар алар, субханаллах алар, ла илаха иллаллах алар а. Иза шариӀатехь ду, мел болуш бу, ял йолуш ду иза, а царна хууш ду вай. Делахь а, хӀинца пайхамар, пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара баьхначу кепара, церан новкъа хьайгара цуьнан дагардалар ший, хенаш ший, куц ший юкъа а ца дохуш хила деза. ХӀун элира ахь цаьрга аьлча, قال: ما قلت لهم شيئا انتظار رأيك أو انتظار أمرك. Хьуна хӀун хета? Хьожуш ша хӀумма ца элира цаьрга бах. Абу Муса ал-АшӀари хӀумма ца аьлла цаьрга, хьуна хӀун хета? ХӀара Ӏелам стаг волу дела. قال, тахана, масалан, го, иза хӀинца Абу Муса ал-АшӀари Ӏилма долуш ма хилий, жаьхӀил ма ца хилий, асхьаб хилар. Делахь а шел воккха Ӏелам стаг волу дела, маьждиге вогӀуш, оцу чохь ламаз деш, оцу чохь Ӏилма хьоьхуш, цул хьалха ца лелха. Цуьнан ойланега цо хӀун боху хьожуш, собар дина цо. Тахана и уллехь а воцуш. Тахана Къуръан деша ца хууш болу нах, Ӏелам стаг уллехь Ӏаш, цуьнга цхьа муха цхьаъ хоттушехь, Ӏакъидатах хаттахь, никахьах хаттахь, муӀамалатех хаттахь, хьалха а лелхаш, жоьпаш доьлуш хуьлу. Иштта хӀун дац, вежарий? Иза ду вай кхета дезаш дерг ду и. Масалан, тахана хьоьга хоттуш и ца хилча, оцу Ӏилман барам хьан и ца хилча, хьо Ӏад ваха веза хьо ла а дугӀуш. Сахьабаш бу вай буьйцурш. Абу Муса ал-АшӀари Ӏилма долуш хилла иза. Пайхамар асхьабаш дина а ца хилла и хӀума. Цундела боху цо, шена дойтуш дацара и хӀума боху цо. Делахь и Ӏабдулла ибн МасӀуд хьаваллалц, цо хӀун олу хьажъялц, хӀунда аьлча Ӏилмангахь чӀогӀа волу дела собар дина цо. ТӀаккха шуна муха хета, Къуръан деша ца хууш болу нах брошюра а йоьший, масалан, дешна стагана хьалха а лелхаш, масалан, сахьабаш, масалан, тахана и хаттар дича, шайна юкъахь шура а йина, дага а бовла, хӀума дан дезар долуш долу хеттаршна жоьпаш дала охьаховш. Цундела лардала деза, вежарий. Цул тӀаьхьа оцу Ӏабдулла ибн МасӀуда элира цуьнга, ша хӀумма ца элира аьлча: «أفلا أمرتهم أن يعدوا سيئاتهم وضمنت لهم أن لا يضيع من حسناتهم». Ахь цаьрга амар хӀунда ца дира, шайн вонаш дагарде, шу дика хӀумаш ца дац со юкъара хӀуттуш шуна аьлла. Бохург ду, шу дагардалар ду, шу количество, аш жагӀита уьш дагар ца дича, уьш довр дац шуна шу. Шайн вонаш дагарде, амма шу дика Ӏамал ца яц со юкъара, гарантировать до шуна. Бохург ду гарантировать, со гарант хӀутту бохург дац, хӀунда аьлча дика Ӏамал Дала малайкашка дӀаяздойчу лаьтта чу и йовр яц шуна боху. «إن الله لا يضيع أجر المحسنين», боху Дела, дика Ӏамал ечеран ял йойуш вац боху Дала Къуръан чу. И бу, и ду и цига лууш дерг. ثم مضى ومضينا معه. Цул тӀаьхьа маьждиге дӀавахара, шаьш цуьнца дӀадахара. حتى أتى حلقة من تلك الحلق. Оцу цхьана чӀогарна тӀевеара боху и Ӏабдулла. فوقف عليهم فقال: ما هذا الذي أراكم تصنعون؟ ХӀара хӀун ду суна гуш дерг, элира боху царна, тӀе дӀа а хӀоьттина. قالوا: يا أبا عبد الرحمن. Царна а вуьйту. يا أبا عبد الرحمن, элира цара цуьнга, حصى نعد به التكبير والتهليل والتسبيح. Оцу жагӀитан тхайн Аллаху акбар бохург, субханаллах бохург, ла илаха иллаллах бохург дагар ду-кх оха. Хьала цара жагӀа хилла. Пайхамар асхьабаш жагӀитан уьш дагардеш ца хилла. Хьажийша? Там боху ас, туьйхьанаш хьа а вуьту, цхьаммо олу, ас туьйхьанаш тан, масалан, бӀаьзза дагар до, субханаллах или алхьамдулиллах или Аллаху акбар олу. Туьйхьанаш хьа а вуьту. Пайхамар асхьабаш туьйхьанаш тан уьш дагардеш ца хилла. Кхетий шу? Башхалла жагӀита уьш дагардича, туьйхьанаш дагардича. قال, оцу Ӏабдуллас элира цаьрга: «فعدوا سيئاتكم», аьлла. Шайн вон хӀумаш дагарде аьлла. «فأنا ضامن أن لا يضيع من حسناتكم». Со юкъара ву шуна шу дикачу хӀуманашха شيء хӀумма а ца да аьлла. «ويحكم», элира цо цаьрга, шу докъазалла аьлла. «يا أمة محمد, Мухьаммад уммат, ما أسرع هلكتكم, ма тамашийна болх бу-кх шу сиха хӀаллакьхилар аьлла. هؤلاء صحابة نبيكم صلى الله عليه وسلم متوافرون». ХӀара пайхамар асхьабаш шорта болуш ма бу шуна юкъехь. «وهذه ثيابه لم تبل». Оцу пайхамар бедар хӀинца а матар ма ца йоьлла, зарза а ма ца йоьлла. «وآنيته لم تكسر», цуьнан пхьегӀаш хӀинца а кег ма ца елла. «والذي نفسي بيده», Делах дуй ма бу ша. «إنكم لعلى ملة أهدى من ملة محمد». Шу, я пайхамар новкъал нийса новкъа тӀехь ма ду шу, «أو مفتتحو باب ضلالة», я тилар неӀ дӀайоьллуш ма ду шу. И хьаьнга боху Ӏабдулла ибн МасӀуд? ЖагӀитани, субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар бохуш, и дагардеш Ӏачаьрга боху иза. И пайхамар асхьабаш и ца дина дела. قالوا, цара элира, хьажалахь: «والله يا أبا عبد الرحمن، ما أردنا إلا الخير», тхуна диканиг бен ма ца лиънера. Хьажа? قال: «وكم من مريد للخير لم يصبه». Ма дукха дика хӀума лууш верг ву-кх оцу дикане кхочур воцуш, элира боху. ХӀунда аьлча Къуръан, суннатта новкъа и ца хилча, хьо кхочу, хьуна лаьара аьлла, хьо цига кхочур вац, я хьан ният дика дара аьлла, шариӀатах йоцуш йолу Ӏамал шарӀах хилур яц. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا, цул тӀаьхьа Ӏабдулла ибн МасӀуд элчано элира: «أن قوما يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم». Цхьа нах Къуръан доьшур ду, делахь церан коьртел лакхадер дац. Дала къобалдийр дац церан. Къуръан дешар дика Ӏамал ма юй. «وأيم الله», элира цо, дуй биира цо: «والله ما أدري لعل أكثرهم منكم», ثم تولى عنهم. Дукхахдерш шух хила ма мега уьш, аьлла. Цара юха дӀавирзина, дӀавахара иза боху. فقال عمرو بن سلمة, хьадис дуьйцуш волчу Ӏамрс элира: «رأينا عامة أولئك الحلق». Тхуна гира оцу чӀагаршкахь Ӏийна дукхах берш, «يطاعنون يوم النهروان مع الخوارج». Ӏела волу заманчохь оцу Ӏелина дуьхьал тӀом бина хаварижашца шайна дуьхьал тӀом беш гира шайна уьш. Дукхах берш оцу юкъехь Ӏийнарш. ХӀара أخرجه الدارمي дийцина ду иза في سننه, шен сунанашкахь, وبحشلس في تاريخ واسط чохь дийцина ду. ТӀаккха кхуьнан санад чӀогӀа еха ю, коьртаниг хӀун ду, кхуьнан санад сахьихь ю. Цул тӀаьхьа, масалан, хӀинца вай хьаха ма-дарра, и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа оцу чохь гучудаьлларг вай ма-аллара оцу жагӀатана и дагардар хилла, оцунна оцу Ӏабдулла ибн МасӀуд йина йолуш йолу инкарло а, иза вайна хууш ю-кх иза. Таханлера долуш долу, наха лелош долуш долу хьелаш, масалан, цунах хӀун эр дара вай? ТӀаккха цу заманчохь асхьабашна гинехь, я хьан хиллехь. ТӀаккха оха тӀехь кхачо йийр ду вай, тӀаккха Дала тавфикъ лойла вайна, Дала къинхетам бойла, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.